Alabá sea Señor Dios, Dios di Israel, kende a hasi milager. E so, alabá sea semper su nòmber glorioso, ku su fama yena henter mundu. Amèn, sí, amèn. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Yeremías bintitres, versíkulo sinku te ku ocho. Lo yega un tempu, Señor ta bisa, ku mi ta laga un stek legítimo spreit na e tronkon di famia di David, un rei ku lo reina ku sabiduria i lo mantené derecho i hustisia den e pais. Durante su reinado, Huda lo ta liberá di su enemigunan i Israel lo biba trankil. Hende lo yam'é, Señor ta nos hustisia. Sí, di bèrdat ta bini un tempu ku hende lo no hura, Pa Dios bibu ku a saka e israelitanan for di Egipto, sino, Pa Dios bibu ku a saka e desendientenan di Israel for di nort, for di tur e paisnan kaminda el a manda nan. E ora ei nan lo bolbe biba den nan mes pais.